He ua kōpatapata, he ua kōnehunehu, he marangai, he marangai, hūkerikeri ana. Ko Waipunarangi te whetū e tohu ana i te āhua o te ua. Ko te rōnga atu o tana ingoa, ko ngā puna wai i te rangi. Ko tētahi whakataukī e hāngai ana ki tēnei whetū, ko Matariki tāpuapua. Arā, ko ngā hōpua wai i te whenua i te takurua, i te wā o Matariki. Inā kaha pīrakorako ana a Waipunarangi, ka mōhio te tangata, e kore te whenua e waipukehia i te tau e heke mai nei. He mōhiotanga nui tēnei ki te hunga hiika, ki te ringa huripoki māra, ki ngā iwi e noho pātata ana ki te awa, ki te roto, ki te moana anō hoki. Ko te hoa haere o Waipunarangi ko Ururangi. Ko te tikanga o Ururangi ko ngā hau o te rangi. Ko tētahi whakamāoritanga o te kupu uru ko te hauāuru, ko te māuru rānei. Kei tēnei whetū te mana o te āhua o ngā hau o te tau. Mēnā e rehurehu ana te āhua o tēnei whetū i te ata, i te wā o Matariki, ka kaha te pupuhi o te hau i te tau e heke mai nei. Ka hāngai tēnei whetū ki te hunga whakatere waka, ā, ka mōhio rātou mō āhea whakawhiti ai i te Moana nui-ā-Kiwa. I ēnei rā, ka whai wāhi tēnei whetū ki te hunga eke ngaru me ngā tamariki whakarere manu tukutuku. Nā whai anō i ahu mai te kāhui whetū nei i a Tāwhirimātea, atua o ngā hau me te huarere. He haumiri i te kiri, he haumiri i te whenua, he āwhā, he āwhā, hūkerikeri ana, hūkerikeri ana.